Poisa aphansi khela ma pu tika ne han nangpu he. Kali, kopi han nangpu laso HSDF along la BJP amonit nangpu he. Oh. Vinson Teron ba. Oh, Vinson Teron. Oh, kopi nangpu ke? Nephan nangpu he di. Nang ke nang poisa aphansi khela un pu, pu nephansi nangpu he. Kini poisa aphan le khela kali ko neke. Pi apot nangpu ke? Anpar nang la-anset kethek-o amonit kalilo ko pu pini la ponlo mati di. Ke non la phone nangcall mati ko. Anpar di ne ke chingkili ma nang cut pen ke ne chicall thuji pulo ave de alam. Nangphan kopi apot nangpu nang dom ke? Nang dom abang lason de. Rong along alang vanglo di. Itum bor-i-elo mati ho so ne nangthanlo mati ko. Pu ho charvang ma charvang me ma bang nangvang ma arvang nang charvang nangkoklo pu ne nangthanlo mati. Oi, oi, oi. Anpar dak abang ke nephansi president amen nangtok ponloklo. Chinlo bo. Konat pe, Sulong, Sulong he? Oh, anpar ke non abang ke nang president arpu nang office APHLC alongsi dunlo. Pu alam neke APHLC ko neke aphrang anta the nangtum rong abang ke ne nangpadisturb ne nang ne nanghilidunde aphansi nang pini chon mati ne gaonbura amahang kelang si pu ne direct pulo he. Oh. Masa ni ne, pini meeting nangdunde pusi nangphan ani nangchilo he. Oh, lasi mane ne long non ma recharge dote de i. Direct ne call po lagile de, ne conference mani lagile chingki nangkok ne, amonit ne ning neke, ne yang thedetlo non ta ha. Ipulo ne, nang yangjilo he. Yangjilo neke chibong po neke, upai avelo neke, tonkok-i ne non ma. Kailo ko nang, ton ke ton nangne pu nang. Bose nang phone call me he, nephan dom nangpita pri ko. Itum ke dom kechipi party kali. So nangtum rong abang nangtum, karma ke neke nangtum a-party HSDF along nangdun kali. Neke aphrang mata APHLC amonit. Nangtum vanglo nang chiklang nanglo. Laso pen apor ke nangtum nephan dom nangpi nangne. Lapen lalo ne, lalo non e. Jongsi nang bisa sete nang arjun dak pu ne conference van pu ne pini pu lagile cholo, ne. Cholo bok, cholo nanglo. Ne, nang ne recharge ko nang paha bore. Kali alang ta matha nangji mati ko lahai ke di. Alang pu ta bore pini pu alam ni ko pini ta gari hum ni hum thom ne hum thom ne pu ne chini. Ta ne nangthanlo mati ko. Cholo laso ti. Monit lo jo pu. Kalilo, itum alang ko meeting hoke dak pen chek selong sebeng monit inut apon long dalo mati ko. Ke non itum lang nangdun laplo mati. Laso pu aning ke solo ti ko. Lasi nangthang nang matha nanglelo. Lasi di. Di recharge nang hana pothai po nang lero po nang pothai po sitame nang akheno lam nangji dunri. Just punon. Kali non nang pothai no ing ne alom so chingvai lang ne. Oi, oi. Nangthang nang mane akheno lam nangji nangne hedi. Ning rori ong. Oi, akheno lam nangji nangne na punon. Nang hala Rayan Timung, khei aphan kejor party along nang kedun le pusi nang ta, nangning kereng mati ko, nangning kereng melo pura punon. Nanglo, lasi nephan lason nang thertap ri ko, lapen neke party ke APHLC party he pang na dovet, na dovet di punon de. Nang dovetlo neke jovelo mati ko, tum left wing na tum ke support mati ko aphrang ta ko-anlo da, BJP kalang, 24 vet mati ko di, thek-ong bo. Kalang, kalang. Lima kalang. Kalang. Nangtum si chinilo mati ko lake. Kalang lo, kalang lo nang matha. To ne, lomso pi nang hana pathai po de. Nang pathai non ne, pini lo dak ya di. Nang pathai po, nang pathai po. 250 bajar lo de. Jio bodi. Jio bodi. Oh, Jio, Jio ma. Non ma nang pathai non ne la, chingki nangji mati de. Jio bodi. Oh, Jio, Jio. Oi, to nang pathai po de. Oh, to de. Oh, dukan lo de.